Mine, búgin Shomanay rayonında mektepke shekemgi hám mektep bilimlendiriw bólimine qaraslı jetinshi sanlı mektepte «Ómir gózzal, jasaw ushın 1001 sebep» atlı trening, kórgizbeli trening ótkerilip atırıptı. Ótkerilip atırǵan treningke rayonımızdıń barlıq ámeliyatshı psixologları qatnasıp atır. Mektebimizdiń barlıq klass oqıwshıları, mektebimizdiń barlıq pán muǵallimleri, mektebimizdiń barlıq klass basshıları, mektep jámááti menen birgelikte usı akciyaǵa júdá belsendilik penen qatnasıp atırıptı. Mine, búgin Shomanay rayonı jetinshi sanlı mektebimizde mektebimizdegi psixologlar tárepinen «Ómir gózzal, jasaw ushın 1001 sebep» degen, 1001 sebep akciyası bolıp ótti. Oǵan klass basshımız Nuratdinova Maral muǵallimimiz benen birgelikte akciyaǵa qatnastıq. Psixologlarǵa hám mektep muǵallimlerine, ata-analarǵa da ótiw jobalastırılıp otır. Ele bul akciyamız dawam etedi.